Интернетри тетелсемпе усӑ курса пӗр-пӗринпе хутшӑнма кӑна мар, ҫивӗч ыйтусене те татса пама пулать. Ҫак мелпе ҫынсем хӑйсен хуйхи-суйхине пуҫлӑхсем патне те ҫитереҫҫӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев та вӗсене тишкерсех тӑрать. Районсемпе хуласен пуҫлӑхӗсемпе ирттернӗ черетлӗ канашлура шӑпах онлайн мелпе килнӗ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Олег Николаев ҫакнашкал видеокӗпер час-часах йӗркелет. Унта чӑн малтан иртнӗ уйӑхра пӑхса тухнӑ ҫӑхавсен шӑпине уҫӑмлатаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн вӗҫӗнче Елчӗксем Шӑмалакпа Яманчӳрел ялне ҫыхӑнтаракан ҫул япӑх пулнине пӗлтернӗччӗ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Миллин ҫула юсасси пирки патшалӑх килӗшӗвӗ алӑ пуснине пӗлтерчӗ. Ӗҫе ҫурла уйӑхӗнче пуҫӑнмалла. Улатӑрсемпе Йӗпреҫсем вара хула урамӗсенче, вӑрман хутлӑхӗнче ҫӳп-ҫап куписем ҫӗкленнӗ пирки каланӑччӗ. Халӗ ҫав вырӑнсене тасатнӑ паллах. Анчах та ӑпӑр-тапӑра таврара пурӑнакан ҫынсемех тӗлли-паллисӗр пӑрахаҫҫӗ-ҫке. Кӳршӗ район хула ҫыннисем мар. Эппин, кашнин тирпейлӗрех те яваплӑрах пулмалла. Олег Николаев вырӑнти пуҫлӑхсене хытӑ каяш пухас ыйтӑва куллен тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Ҫут ҫанталӑк тата строительство министерствисен те ҫирӗпрех ыйтмалла. Черетлӗ видеоҫыхӑнура та ҫынсем вырӑнти ертӳлӗх татса паман ыйтусене ҫӗклерӗҫ. Кӳкеҫри вӑрман урамӗнче асфальт сарнӑ чух темшӗн пӗр ҫурт патне туса ҫитереймен ҫулне. Унта пурӑнакан кил-йыш ыттисем пекех укҫине те хывнӑ иккен. Ахӑртнех ҫул проектне тӑвакансем йӑнӑшнӑ. Халӗ вара тӳрлетме тивет. Элӗк салинчи Кӑнтӑр урамӗнче пурӑнакансем те республика ертӳҫине ҫул ҫукки пирки пӗлтереҫҫӗ. Хуларан килсе ҫурт турӑмӑр, мӗнсе йӗркеллӗ пулать тесе. Ну, йӗркеллех пулать. Ҫулсем, вот пирӗн пӗр проблема юлчӗ-ха ҫул. Ҫуркунне это, ҫурхи шыв ҫӗре илсе каять. Начальствӑран ҫӳлтен эпир ыйтатпӑр пирӗн урама ҫак Южный урамне асфальт сарса пама. ыйтасшӑн. Пирӗн те ҫынсем пекех пурӑнас килет. Кӳршӗ урамсенче хытӑ сийлӗ ҫул сарнӑ чухне кӑнтӑр енчисене манса хӑварнӑ иккен. Халӗ республика ертӳҫи Элӗксен хутне кӗнӗ хыҫҫӑн вӗсен те ырӑ пурнӑҫ курас шанчӑк ҫуралчӗ. Шупашкар ҫывӑхӗнчи Карачура ялӗнче шкул ҫурчӗн ыйтӑвӗ тахҫанах ҫивӗчленсе ҫитнӗ. Кивви, 1914-мӗш ҫулта лартнӑскер, паллах, юрӑхсӑра тухнӑ. Ҫӗннине тума темиҫе ҫул каяллах пуҫӑнса пӑхнӑ, анчах лавӗ паян та ҫав вырӑнтах. Унӑн проекчӗ те кивелнӗ ӗнтӗ. Ял ҫыннисен йышӗ вара ӳссех пырать. Ҫамрӑксем те нумаййӑн тӗпленеҫҫӗ кунта, ҫемье ҫавӑраҫҫӗ, ача-пӑчаллӑ пулаҫҫӗ. Эппин, шкул кирлех, палӑртрӗ Олег Николаев. Район ертӳлӗхӗн халех ҫӗнӗ шкул проектне хатӗрлеме пуҫламалла. Интернетри тетелсем урлӑ килнӗ ыйтусем татах та пулчӗҫ. Пурне те тимлӗн тишкерме хушрӗ республика ертӳҫи. Ҫитес уйӑхра вара вырӑнти пуҫлӑхсем кашнин хуравне халӑха ҫитермелле. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ольга Алексеева, Андрей Спиридонов.